Naklik ko sa baba. Walang may gamit ng spicy gum. Wala. Gamitin mo. Pero Sky. Angin na baka ako murahin ng putang ng garp eh. Ayun na, baka ako yung pagmumurahin ng hayop eh. Patay ka na, boy. Hindi. Anis. Baho mo. Sila NT no. Siwi. Patay mo. King ina mo, Ano Chuch, ba pati to? pag-unfriend, pinaproblema mo. Kaya mo i-unfriend ka nila. Ganun talaga, ayaw mo ilipat yung epes mo dito eh. Tanginan to ni Chips, oh. Ang tagal-tagal ng ano yan, ah. Nagra-run no? Di ka maka-move on. Puking ng mga ano yan. Kasama mo mga bading. Nakalipat ka lang nga sa portal sa lahat-lahat. Sa SG, di ka makalipat? Doon na, Chips. Lipat mo na yun. Boy, SP kayo boy, SP kayo, SP mamaya. Tsaka mo sila kung mag-unfriend sila, kung umalis sila sa atin niya mo. Ikaw nga, di ka pa nalipat, tagal na nang sinasabi. Tanga. Lipat na yan. Lipat na yan. Oh, yan. Ang bilis Oh, yun. yun na pala yung Yan. epis mo eh. Kaya kanina pa siya nandito. Hindi lang nagsasalita. So, may gamit itong call. Pag naiwan ka boy, wala si Siya na, mabilis galaw na. Check na. SP. SP na kayo boy, SP na kayo, SP. Ability, Ay, ability, boy. Wala pa pala ako Boy, CD bilhin na gago. kayo CD boy. Tayo holder, Sige, ting ha, sige. tayo holder. Tapak mid boy, tapak mid. Kailangan nyo nasa labas boy. Tang ina Ang nyo, malas napangayos kayo yun, ah. dyan. Dito lang, mid lang boy. Ako. Mid pa. Tapak mid boy. Yo, Mark. Ako ah. Ina mo ah. Titira ka pa dyan ah. Ina mo. Namatay. Ako yung PD boy, nasa gitna boy. Tapak L. Backpoint kayo boy, tapak L. Ina mo 6. Ayop ka. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Ay gago ka Gar. Binigay ko pala sa yung CD ko. Hayop ka. Nalitan pa ako. 5, 4, 3, 2. Walang kalat. Lubog nga boy, lubog. Sa macro ko boy, lubog. Harapan nyo ilulubog boy. Harapan nyo. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, lubog. Pasok kayo namatay boy. Tira pa boy. Ano, natira pa. Pasok kayo namatay. Pasok kayo. Right. Kaya nyo yung mga Padel, ko-comboy kayo, nasa gitna, ayun na! Pasok L boy, pasok L. Hindi kayo mate. Gusto mo, go. 3, 2, 1, tara pamid boy, pamid. Takbo na boy, takbo na. Nag-elulit tinga sa likod ah. Hindi O, nagsasalita. balik muna tayo boy, balik. Babangagdan boy, babangagdan. Wala ko na nagsalita. Babangagdan. Tawag ba sa mga yan? Alam na lang tong kalaban, ayaw mo lang kahit guild chat. 3, 2, 1, harap, kalam, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Kalatan nyo rin boy, kalatan nyo. Pasok kayo namatay. May likod po, sa likod po, madami oh. Kadel. Pasok kayo namatay, pasok L. Compress sa macro ko boy, compress sa macro ko. Sarap ng ulam. Open mo lang. Piti kayo MH, party ko. Ito lang. Drop box. Oh, nawala na si Burnek. Nag-AFK na minabili. 3, 2, 1, tara pamid na boy, pamid. Pag kumalat sila boy, bukaan nyo rin boy. Ayan o, buka harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, Ang ina yung 5, ano. up, palag, 6, Ang nahuli, oh. up, palag, 7, up, Gago. palag, Sige. palag, iwanan nyo iyo boy.
Tapakel. Ang Tapakel, ina yan, tapakel. pumasok. Oy, shit. Oy, shit. Sino nagwawan? Sino nagwawan, boy? Tapakel. Tirahan nyo nasa labas. Tirahan nyo nasa labas. Bang kami ni Garp. With Phoenix, pre. Ay ko. Tapakel, backpoint kayo, boy. Backpoint. With Phoenix, baka mag-siege yun. Ilang? 3, 2, 1. Pasok nga, boy. Pasok muna, boy. Backpoint kayo, boy. Ito muna, boy. Full box muna, boy. Piti kayo, mate. 3, 2, 1. Tara, pamid. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4. Ako sa big. Up. Lubugin nyo, boy. Lubugin nyo. Ang ina mo, tutusok ako. Lubog nyo, boy. Bus kayo. Tapakel. Tapakel. Aban yan, boy. Nasa loob. Huwag kayo magtakbuhan na parang itik. Palagay nyo na, boy. Kaysa itakbo nyo, boy. Tat. LD na MP ah. Dami, putang na mo. Okay na. Tapakel. Tapakel. 3, 2, 1. Pasok, El. Pasok. Dito magkanta yan. Okay, balata mo. Kung kaya mo patayin, bobo. 7, 6, dito lang. 5, 4, piti kayo image. 3, dito lang. Wala pa kami image ha, wait lang, dito lang. Grass IMP ah. 7, 6, abanti tayo, 5. Pakanan, 3, 2, 1, kanan. Kanan, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Ang Harap ina, likod, harap likod. Likod nyo, sis. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, palag, 8, up. Balik kayo, boy. Balikan nyo, boy. Balik. Pasok kayo na matay, boy. Spot kayo, spot. Bus kayo. Wala mo nang papasok, boy. Labas yung pumasok, boy. Tapakel. Mid MP ah. Mid MP. Labas muna, boy. Mga namatay, ay nabuhay, boy. Ang Labas ina, muna, yung labas. damage ko dito. Ganun, hindi na naman ako makapatay. Pasok, El. Pasok, El. Ito lang. Panepes lang kami, boy. Dito lang muna, boy. Meron na sa gitna ah. 3, dito lang. Nakakancel ano ko? Layo pa! Oh, kinangina mo. 3, 2, 1, harap, buka lang, wala ka abante, boy, harap lang, ready 1, up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, 8, up, palag po, boy, isa pa, ready 1, up, harap, 2, pasok kayo na matay, 3, up, 4, up, palag, pasok kayo na matay, spot, macro ko, boy, macro, dikit na kayo sa macro, boy, dikit na, 4, 3, piti kayo mate, 2, ito lang, harapan nyo lang, boy, harap, kaliwat ka na, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, 6, up, wala mo nang papasok, boy, palag, boy, Ang boy, ina mo, nakiulang ako, gago. Ang ina, kayo na din ako dun. Kilang ina mo, patay ka, di ba? Tanga ka eh. Tapakel. El. Tira nyo nasa labas ha, Tapakel. Sila L oh. Yung PD sila L. L, 3, 2, 1, pasok El. Pasok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, kalat lang, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, pasok kayo na matay, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, palag, pasok kayo na matay, pasok El. Nakakapot yung damage ko. Pasok El. Laruin nyo yung bilog, boy. Pasok El. Uy, putang ina mo. Pasok El.
Bilang ako ha. 3, 2, 1, labas. Labas, labas, labas kayo, labas. Labas, labas, labas lahat boy, labas. Tapakel. Biling damage ito dito, Sky. Ano mo, di makakapatay ito. Tapakel. Bitin. Kaya Okay. kahapon din parang random ko, nabibitin na yung damage niya. 1, pasok El, pasok El. Pasok muna, pasok muna, pasok muna. Sige, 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 pasok ako sa PL. Ay. Sige, dito muna, pasok muna. Madam Lel, pasok ka, Madam Lel. Pabiay ako, pabiay. Hitabon na ako. 3, atras, dito, atras. Ako yung baboy, atras, harap. Atras, harap. Ready, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Palag, 5, up, atras. Atras dito, boy. Atras, pasok mid naman tayo, boy. Pasok, ay, pasok mid. Pasok L. Pasok L. Pasok L. Yun, for sale, Valentine rin daw. Madam Lel, accept. Ito lang, Okay, harapan nyo, nothing. boy. Harapan nyo, dito lang. Ayan, harap na, boy, harap. Atras, atras. Atras. Atras, harap na, diba? Up. 2. Up, harap. 3. Up. 4. Up, harap. 5. Up. 6. Up, palang 7. Up. 8. Pasok na matay, boy, harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pasok na matay, boy. Entero mga kalapit. Okay, 3, 2, 1, labas, labas, labas kayo, labas, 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 labas. Labas, labas kayo lahat, boy, labas, labas. Labas, labas. Hindi naman, nag-vlog na naman ako, boy. Ano po, yung dami kong binato, walang namamatay. Tapakel lang, boy, tapakel, tapakel. L, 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 Bitin. Paano kaya Bitin, Garp. Bitin. L, Wala kasi, tapakel. kulang kasi ito. 3, 2, 1, pasok L, pasok, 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 pasok. Kulang ng attack to, pre. Piti kayo, mate, lubugin nyo kagad, boy. 4, Ang magandang gawin. 3, lubog, 2, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, Naiupa ako. lubog, 5, up, 6, up, 7, up, Ang ina mo. 8, up, halag, lubog, lubog, lubog na dito, boy, sa akin na, boy, spot na, boy, balik spot, boy, balik spot, balik spot, spot na, boy, piti kayo, mate, mabihin nga ako, party ko, CD ko rin, Chips. ito lang, boy, piti kayo, mate, wala muna, boy, dito muna, boy, wala, Di ako na, pa-up na ako. 3, 2, 1, harap kanan, Yabot. harap lang, walang lulubog, boy, harap, harap, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, palag, 9, up, likod pa, mga burat, likod pa, Ang ina, walang palag pa, image, boy, parang balik spot, boy, Dikit-dikit. pasok kayo namatay, boy, Naka-up lang ng sa akin eh. pasok kayo namatay, sino di sa akin, papuan ka lang sa game, Nawikin na Pasok naman kayo, ako. boy, pasok kayo, Naguwigan pasok niya sa kayo, likod, pasok kayo. si Hilda. Putang ina na yun. Dikit, Pasok dikit. L, pasok kayo, boy, spot, pasok L, pasok Wala. L. 5, 4, 3, 2. CS repeat nga ako. Dito lang. Harapan nyo lang, boy, harapan nyo lang, harapan nyo lang. 3, 2, 1, piti kayo, mage. 3, 2, 1, tara, lubog, lubog na, harap, ready, 1. Up, Yung blue, Oh. nag-iiw, Ah. hindi nyo pinanong. 3, up, 4, up, lubog, 5, up, lubog, 6, up, marami sa likod. Lubugin nyo, boy, lubugin nyo, lubog, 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 Basta, lubog, basta, basta. lubog, lubog, lubog. O, bilog lang kayo, boy. Bilog lang kayo, bilog lang. 7, 6, Reload 5, lang. balik spot, pasok kayo naman tayo, balik spot. Balik spot. Balik spot. Balik spot. Macro ko, boy, macro. Macro. Pag-i-exhibit nga. 3, 2, 1, harap, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, 6, up, 7, up, 8, Putang ina up, mo. Carpenters. 9, up, palag. Harap pa likod, sa pa, ready, 1, up, 2, up, likod, 3, up, sabdan, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, palag. Alam mo, tala di kita papalagang kahit pautix ako. Alam mo na papasok, boy. Tapakel. Yung mga L. dutang ko. Kasi yun na di sa akin. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 7, 6, 5. Abante tayo, 4,
Lubog pala, lubog nga likod, lubog. Harap. Ready 1. Up 2. Up 3. Up 4. Up palag boy, 5. Up. Okay, 6. Up. 7. Up. 8. Up. Labas na boy, mga boy. Labas kayo, labas. Labas yung mga boy pa boy, labas. Tapakel. Oh. Ano makakawa doon? Tapak lang. Try nyo nga yung mga nasa labas boy. Try nyo yung mga Phoenix na nasa labas. 3. Wala muna. 3, 2, 1, pasok El. Pasok. Ito lang. 6. Piti kayo mate. 4. 3. Ayun, na plus 9. 2. 1. Harap lang. 3, 2, 1. Harap. Diretso na. Abante na harap. Ready 1. Up. 2. Up. Putang ina mo. 3. Up. 4. Up. Harap likod. Sa pa. Harap likod. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag. 5. Up. 6. Up. Palag. Pasok El na matay boy. Pasok El. Palag pa buhay. Palag pa. Nagbag ka sa akin, Kurap. Sabampay sa paharap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Ranking mo 6. Up. Pasok El. Balik spot boy. Balik kayo spot boy. Tasarap Buti kayo pa sa yun. El. Buti pa yung kalaban, ang galing mag-ew. Pasok El. Pasok. Ano, di magiging magaling. Di pinapansin. Harapan nyo boy. Harapan nyo lang. Sila Elo. Harapan nyo lang. Pasiyan sa nga ako. 3, 2, 1. Biti kayo MH. 3, 2, 1. Abante na boy. Lubog na kayo doon boy. Harap. Ready 1. Up. Lubog. 2. Up. 3. Up. 3, 2, 1. Atras ulit boy. Atras kayo boy. Balik spot. Ito lang boy. Pasiyan sa ako. Three, 2, 1, tara pamid. Pamid. Diretso na to boy ha. To. Harap sa makapal. Ready 1. Up, makapal. 2. Up, 3. Up, 4. Putang Up, ina. palag. 5. Up, 6. Up, 7. Up, palag. Hanggang bilog ng mid boy. Hanggang bilog ng mid. Likod MP, likod MP. Ito lang, spot lang boy, harapan yung likod, spot lang. Harap likod, harap. Harap, ready 1. Up. Ay, tumigil ako. 2. Up, palag, 3. Up, 4. Up, Obi. 5. Up, 6. Up, palag, 7. Up, 8. Up, palag. Palag, balik spot boy, pasok mid na matay. Balik macro boy, tingin macro, harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, palag, 6. Up, 7. Up, palag. Sa paharap, ready 1. Up. Pasok mid na matay boy, balik spot boy. Balik spot, patayin niyo yung nasa spot oh. 4 na piraso lang yan. Balik spot boy. Balik spot, palagan nyo. Bilog lang muna yung pumasok boy, bilog lang yung pumasok. Bilog lang yung mga pumasok boy, bilog lang. Pasok mid boy, pasok mid, bilog lang yung mga pumasok. Ito lang, mid lang boy. Balik na yung mga buhay pa, balik sa bilog. Yun, hindi na nawala ng ew. Putang ina. 5, 4, May yun. 2, harap, ready 1. Up, 2, up, wala mo na papasok ka, 3. Up, palagay nyo na sa bilog, 4. Up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, 8, up, 3, 2, 1, balik bilog, labas. Balik bilog, labas. Labas, wala mo na papasok. Labas, tapak mid. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 8, 7, 6, 5, piti kayo mid. 4, 3, lubog. 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, lubog. 5, up, 6, up, 7, up, Burat. 8, up, palag. Burat. Sis Ayun yung skating mga boy, burat. sis skating. Lubog sis Kita mo skating, yun, harap, ready 1. Up,
2, up. Skating boy, pasok mid na matay boy, pasok mid na matay. Spot na boy, spot na, macro ko na boy. Gago, pa L na kayo. Ay, par na kayo. Dito lang, macro ko boy. Hindi kayo mate. Hindi kayo mate. Pag may lumubog boy, salubungin nyo nga boy. Eh, kaliwa. Kalikod. Harap, ready 1. Up, sorry boy, 2. Up, 3. Up, harap pa boy, 5. Up, 6. Up, dito lang boy, pasok mid na matay boy. Pasok mid, 3. 2, 1, tara lubog bilog, macro ko boy, lubog bilog, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7 up, 8 up, 9 up, pasok mid na matay, balik spot boy, balik spot, macro ko boy, macro. Macro ko boy. Macro ko. Pasok mid. May hina ako boy, tad na nasakit boy. 3. Wala. 3, 2, 1, harap bilog, ready 1. Wala. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, wala mo na papasok ha. Palag buhay, tapak mid. Palag boy, tapak mid. Tapak mid. Labas na boy, pag di kaya dyan boy, labas na. Tapak lang mid, tapak mid. Putang ina mo. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 8, 7, 6, 5. Pakanan tayo, 4. Kanan, 3. 2 kanan. Harap, 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, harap likod. Harap, 1. Up, 2. Up, 3. Up, Putang ina, nakita 4. na ako. Up, palag, 5. Up, 6. Up, marami pang buhay. Palag. Tapak lang mid boy, tapak mid. Tinatamad na ako. Poke lang ina. Hindi na ako nag-e-enjoy sa ginagawa ko. Tapak mid. Bula ka ng weekend. Tapak mid. Tirahan nyo na sa labas boy, tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Dito lang bilog boy. Bilog lang. Hindi kayo mate. Bilog lang. Kaliwat kanan boy, kaliwat kanan. Walang lalabas boy, kaliwat kanan. Harapan nyo yung lalabas ng bilog boy, kaliwat kanan. Harap, Hindi ko baby, talaga ready, abot. 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag. Tapa boy, tutok mid, harap, ready 1. Up, wala mo na papasok ka, 2. Up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Labas nga kayo boy, labas. Sabay tayo tapak mid. Kasi yung na-DC sa akin boy. Yung Raven. Nasaan na yung Raven? Yung LG nagwawan din no. Hindi na rin. Tapak mid muna boy, tapak mid. Tara nyo nasa labas. Marami nagwawan boy, nasa nurse. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 7, 6, kaliwat kanan, 5. Kaliwat kanan, 4. Walang lalabas, 3. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, balag, 5, up, 6, up. Wala mo nang lalabas. 3, sabay-sabay tayo, tingin macro. 3, 2, 1, trapeze skating, kaliwa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, May mga up, iyo na yan sa gitna. 4, up, 5, up, 6, up, palag, balik likod, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, 6, up. Estrella, oh. Pabili nga boss. Balik spot. Macro ko na boy. Bihin niyo yung Asteria boy. Sabihin na yan. Balik spot boy, balik spot. Piti kayo mage. Git. Harap, buka, harap, buka. Harap lang, walang lulubog boy. 3, 2, 1, tara lubog, harap, ready 1. Up, 2, up, 3. Tingnan mo yung blue, hindi nyo Up, makapansin. 5, up, Nakapag-iyo 6, na. up, 7, up, 8, up, harap, 9, up, 10, up, palag,
Harap pa mga burat, harap pa mga burat, ready 1. Up, pasok mid naman tayo 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, balik spot, pasok mid naman tayo. Pasok mid naman tayo. Kulas oh. Wala chips, huwag ka nang bibitaw chips. Konti, atras tingin macro boy, atras konti. Atras. Nandiyan na, sumugod dating. 3, 2, 1, akit kaliwang hagdan, akit kaliwang hagdan. Si Kelo, gitna. Wala harap Putang ina ready mo, 1. hindi ko na nag-blink. Go. Up. Sorry boy. 3. Up. 4. Up. Palag. 5. Up. Ako na papasok. Palag. Ready 1. Up. Ang ina mo na Go. wala Up. pang 3. Up. Palag. 4. Up. Ano mo, ang dami 5. lumbak. Up. 6. Up. Yung mga kalabas boy, labas na. Tapak mid. Tapak mid. Ang inang miss yan. Tapak mid. Pag hindi tinira, pag hindi miss tinira ko, di abot. Ayun, 14. Teka. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Try nasa labas boy. Cards yung 14 na DC. Wala si 14. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Okay na. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 8, 7. Binigay mo 8, 6. 5, 4, 3, 2. Tara pa kaliwa. Harap kaliwa. Harap kaliwa. Gitna harap. Ready 1. Up 2. Up 3. Up 4. Up 5. Up 6. Up 7. Palag. Sa pa. Ready 1. Up 2. Up 3. Up 4. Up. Balik spot boy. Balik kitna. Tingin macro boy. Pasok mid na matay. Pitik second image. Pasok mid na matay. Ito lang boy. Paano Yes, nga tayo? mga Balik Cardo. macro boy. Macro. Tingin. Paano di tayo malikuran boy? Ayun na. Umangat na sila. Bukahan nyo boy ha. Harap. Okay, Buka. damage. Up 2. Up 3. Up 4. Up pala. 5. Up. Push yan. Kalmahan nyo lang, Atras konti. Atras. Harap MP. Harap. Ready 1. Up 2. Up 3. Up 4. Up 5. Up 6. muna Up dali pa 7. yung mat. Up 8. Up 9. Up. Palag. 10. Utang ina mo. Wala mo nang papasok boy. Tapak mid namatay. Laban pa yung boy. Pag may buhay, laban pa. Tapak mid. Mid. 3 to 1. Pasok mid. Pasok mid. Dito lang muna. Pasok mid. Binigay mage. Try nyo muna nasa gitna boy. Okay na? 3, 2, 1. Pa kanan. Kanan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Tano 7 ha, up. baka umunat, baka 8 up. makapag-blink. Para palikod. Harap. Likod. Putang Ready 1. inom. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 8. Up. 7. Palag. Pa. Harap. Burat. Harap. Ready 1. Up. 2. Ang inang iyo yan, napakagaling naman. Up 4. Up 5. Up 6. Palag. Palag pa boy. Palag. Poking ina mo. Ang kunat ko. Hindi naman ako makapatay. Tapak mid. Tapak mo na mid boy. Labas na yung mga boy. Labas kayo dyan. Ayun na may scroll ko boy. Naliliyo. Tapak mid. Mid. 3 to 1. Pasok mid. Pasok. 8. Utang ina, pindot ko pa yung move. Lala. 5. Salam. 4. Yung ICX boy ha. 3. 2. Harap. 1. Up. Hitable na yan. 3, 2. Ang kanan. Harap. Ready 1. Up 2. Up 3. Pumitik. Up Wait lang, 4. Gerp. Up Pumitik 5. na eh. Palag 6. Up 7. Up 8. Up. Daw pwede mo iwan sa box. Balik spot na boy. Iwanan nyo isa-isa boy. Balik Hello, spot boy. nag-iingay. Pasok mid na matay. Sa likod. Pasok mid na boy. Harap. Ready 1. Up 2. Up 3. Up 4. Up 5. Up. Harap mid. Pasok mid na matay. Harap. Kanan. Ready 1. Up 2. Up 3. Up 4. Up 5. Up 6. Up. Wala mo nang papasok boy. Masyado na magulo.
Tapak mid, tapak mid. Tapak mid, gago yung Raven, di na bumalik. Tatagos talaga ako dun. Tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid. Mid, tapak. Tapak. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Lang, 7, 6, 5, 4. Kaliwat kanan nga boy, Palagan natin to nasa mid boy. Kaliwat kanan lang. 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palagpa Phoenix boy, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, Tangin ang galing naman ng 6, up, palagan nyo pa boy, panalo pa kayo boy, palag, ready 1. Up, walang papasok, 2, up, 3, up, labas na boy, labas, tapak mid. Tangin na pre, ang galing ng EPS nila. Pag combo ko winikin ako, cancel. 2 weekend. Bago, nakabantay na yun sa'yo boy. Yung ulay nila, ano, Derp? Galing eh. Galing yan ang kakansan. Total ang EPS natin for takbo. Mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok. Sinisi pa kami. Cancelin nyo. Hindi nyo pinapansin FPS nila. Kung kami pinapansin kami ng mga hitter nila. Pwede kami makapag-iyo. MH, 4, Grabe kayo. 3, 2, abante, harap kaliwat kanan, harap, ready 1, up, scale 2, up, 3, Try nyo up, kaya pansin ng FPS nila. up, Nag-aaway-aaway tayo up, dito. lubog kayo lang guys, skating boy, iwanan nyo ng iuyan boy, panalo kayo boy, tapak mid, Tangina mo, Tibor ka. tapak mid yung nasa labas boy, pasok mid boy, nasa labas, pasok mid, Puro kayo hitter. pasok mid, balik kayo spot boy, balik spot, pasok mid, Gago ka. pasok mid, balik Tangina spot, hindi maabot. Gago. balik spot boy, balik spot, balik na spot boy, balik spot. Yes. Balik spot. Kasi yung rebit nga. Harap lang. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, balik spot, Phoenix pa. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, wala mo nang papasok boy. Palagbuhay. Diskarte kayo boy, palagbuhay, diskarte. Nilwa. Sino kumuha? Ang ina mo. Mono carpenter. Carpenter mo ha. Mapangsamantala kayo ha. Kaya pala nawawala. Tapang L. Madam Lael, nandiyan ka na? Tapang L. Online lang. Wait lang boy, wait lang. Tapak muna L Kaya boy. pala nawala yung Nasa carpenters. nurse ako. Bago, ba't nagdadrop na kayo speed up? Nasa labas pa tayo. Ay, lumot lang. Tapak L. L. Para daw mabilis sila makapasok. L. 3, 2, 1, Walang loading. pasok L. Pasok. 7. Hindi yata napasok yung mga Sige, dilamba. 5. 4. Baba tayo ha. 3, 2, 1, tara baba. Ito kaliwa, harap, ready 1. Up, Ewa kayo. 2, up, Teka, ano pa ha? Phoenix, 4, kanan. up, harap palikod, harap, likod, harap. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, harap pa, isa pa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, walang papasok boy, tapak mid. Tapak mid. Okay ng inang Kaya revive. nalagay yung carpenters dun. Putang ina. Tapak R. R. Tapak R. R. 3, 2, 1. Pasok R. Pasok. Hindi nga agad damage. Boy, kaliwa kayo dumaan boy ha. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Kaliwa kayo boy. May diputa dyan boy. Baba. Recta siege boy. Recta siege boy. Recta. Okay, siege boy. Dito boy, pamid, macro ko boy, macro. Dito kayo mag-emate sa baba ng mid boy. Full buffs kayo, dito kayo emate. L, pa-L tayo boy, L, dito boy. Angat L. Phoenix lang yan. Pakapal muna sa taas, boy. Phoenix lang yan. Pakapal taas, pakapal.
pang image boy. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, para, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, balik spot boy, spot, pasok kayo naman tayo, harap palikod, isa pa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, pasok kayo naman tayo, pasok kayo. Pasok L. Pasok L. Kabil, salamat. Pasok L. Ito pala, burat. Harap likod, burat, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Saka boy, dito lang boy, macro ko, matras kayo dito, macro ko. Harapan nyo pa boy, Phoenix boy. Harapan nyo pa Phoenix boy, nandiyan Phoenix. Ayun na, tumatakbo na Teng. Phoenix L. Okay, harap, kaliwat ka na, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, MP pa boy, likod, harap, lubog na kayo boy. Sa pa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up pala, 8, up, 9, up, 10, up. Labas na boy, tapak L. Tapak L. Labas, tapak L. Try nyo na nasa labas boy, tapak L. Tapak nga mid boy, tapak mid. Tapak mid. Kompleto Mid. buffs ko eh. Pasok nga mid boy, pasok mid. Antayin sa mid boy, antayin sa mid. Pasok. Ito yung carpet course galing kanina yun. Pasok mid. Dito lang boy, dito lang. TKMH, baba tayo, happy TKMH. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Harap kaliwa, harapan nyo nga muna itong mga burat boy ito. Ready 1, up. Baba na. Clear Sage. Siege boy, tingnan nyo nga Siege boy, wala. Clear. Kaliwa, pael. Pael, pakapal sa baba boy. Piti kayo mate. 3, 2, 1, tracket boy. Kaya. Kaya, kaliwat kanan. Harap, kaliwa, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Dito lang boy, atras kayo konti boy. Huwag nyo subsubin dyan, nandiyan ba Phoenix? Atras dito May boy. nakat eh. Ewan ko saan nakat yun. May nakat eh. Ito na Phoenix, galing likod. Slide, nagbabaps. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, Ilan up. mo, nangubos pa kayo? 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, Magbabaps yun? Bobox tayo. Pero Tapakil nagbabaps. namatay. Tapakil, mabilis na tapakil. L. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 7, 6, 5, dito lang, 4, 3, lubog nga kayo, lubog dito sa likod boy. Harapan nyo na sa bilog, harap, ready 1, up, 2, up, 3, 2, 1, abante na boy, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, Pang-emit. 4, up, sa harap, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, palag, 9, up, 10, up, 11, up, palag, balik spot boy, pasok kayo namatay. Macro ko boy, macro. Dikit macro boy. Yung Raven pre, nagwawan. Nasaan ka Raven? Pasok kayo. Nasa pinakalikod natin. Yan, katabi mo na. Tinabihan ka, re. Ito sa macro ko Raven. Harap nyo lang ha. Kaya, pinyik. Harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Palag, 5. Up, lubugin nyo boy hanggang bilog. Labas na gusto lumabas boy, palag lang boy, lubog hanggang bilog. Panalo pa kayo boy eh. Lubog hanggang bilog. Pasok kayo nga namatay boy, pasok kayo. Pasok kayo namatay boy, pasok kayo. Bilog na kayo boy, bilog. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Walang bilog lang. Ito kayo mage. Dabi repeat, Dabi. Abante boy, abante, harap, ready 1, up, abante, harap likod, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, 6, up, palag, 7, up, wala mo na papasok boy,
Tapak L. Tapak L. Labas yung mga boy dyan, boy. Tapak L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 7, 6, 5. Atras nga kayo, boy. Atras. 4. Atras. 3. Pitik kayo, mate. 2. Harap. Ready. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Bilog lang, boy. Abante na. Abante. Pa spot. Balik spot, boy. Balik spot. 3. 2. Harap. Ready. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Balik spot, boy. Balik spot. Pasok kayo na matay. Balik spot. Pasok kayo na matay. Harap. Ready. 1. Up. 2. Up. Nilulubog na kayo. 3. Up. 4. Up. Dami 5. ng brawler, putang ina. 6. Up. Tapak lang L, boy. Palag, boy. Tapak L. Okay, palag lang mga boy. Antayin ko kayo, boy. Tapak L. L. Tapak lang L. Tapak L. Ay, kanina yun. Hindi nagkukwentuhan. L. 3, 2, 1. Pasok L. Pasok. Hanapin ko lang kung sino yun. 8, 7, 6, atras, Cueva, 4, ready 1, up, try yung tita ball, 2, up, 3, up, 4, up, 5, dito lang. Dabi paribit ako. PTKMH, kasalubungin natin PTKMH, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, harap, sa pa, MP, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, pat na boy, pasok L na matay. Pasok L. Spot muna boy, spot. Pasok L na matay. Pasok L, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, balik spot boy, balik spot. Makapal pa sa spot, oh. Baby, chino pa. Wala na akong kasama rito. Wala Balik na. spot, boy. Mga burat. Wala mo nang papasok, boy. Kulat ko, boy. Wala mo nang papasok, boy. Labas, yung mga pumasok. Labas kayo dyan, labas kayo dyan. Sabay-sabay tayo papasok, boy. Tapak L. L. L, 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 7, 6, 5, 4, abante, 3, abante na, 2, harap, ready 1, up, abante, pa kanan, harap, kanan, ready 1, up, tornado ka muna, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, pinagpina mo, harap palikod, sa pa, harap na likod, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, hindi talaga makisakay maro ng tornado, boy. Tapakil na matay, boy. Laban buhay, tapakil na matay. Tanga lang kukulat tong EPS nila. Ba't ganun? Okay lang inang mga yun. Iabot. Mga boy, labas dyan, boy. Tapos Tapakil. pa yan. Matataas yung si level ang EPS nila, pre. Tapakil. L. 3, 2, 1, pasok L. 9, 8, 7, dito lang, 6, atras, 5, atras, PTKMH, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 3, 2, 1, tra kanan, boy, kanan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, harap, 5, up, lubog, 6, up, 7, up, lubog hanggang hagdan, boy, harap likod, harap na likod, harap si Xavier, tsaka si Ibti, ready 1, up, 2, up, 3, up, panalo pa kayo dyan, 4, up, hindi sabay-sabay yan, pasok L na matay, boy, pasok L, balik spot, boy, balik spot, balik kayo sa spot, boy, Puta, hindi tamaan. Naka-BA na. pasok L na matay,
Pasok L. Ang buratoy, try na kayo. Tulala kayo dyan. L. 3, 2, 1, balik spot boy, balik spot. Pati kay MH, pati sa rebit nga ako. Pasok L namatay. MH. MH. 3. Ito lang. Uy, 2, minamakro mo. Ay, may pitik. 1, harap Phoenix boy, harap MP, harap Red 1. Up, 2, up, 3, Namo. up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9. Palag. Kapa, harap Red 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5. Balik spot boy, pasok kayo, harap pa, isa pa, harap Red 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, balik spot boy, boy pa, ready 1, up, pasok naman tayo ito, up, sa pa, 3, up, Ako mapatay. 4, up, 5, up, sa pa, harap, ready 1, up, palag 2, up, 3, up, 4, up, wala mo nang papasok boy, labas yung mga nasa loob, labas. Unlibling. Puking ina. Putang ina. Ang dami ko sakit boy, pati Serpent Venom, meron ng puta. Ikaw Yung na lamuro na- sa party ko, nasa Ikaw na kaiso. lumuro na to, Tito Sky. Okay na to top to. Hindi na ako nag-enjoy. Okay na. Iso, nandiyan ka na? Wala pa? Tapak L. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 7, 6, 5, dilog muna, 4, Ay, nakumunat nga sila eh, no? Tangin na. 2, 24, ready Yan, 1. yan, Up, ano to? 3, 2, 1, abante na boy, abante. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, agos, 4, up, Artenters, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, pala, harap likod, isa pa, harap likod, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, Ilang miss. up, lana, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, wala na? Wala na papasok boy. Napakail. Hirap pa bully ng Macho. Ang nangyari kay Macho boy, ba't nasa number 10? Tapakail. Tapak mo na L boy, labas mo na yung nasa loob boy, labas. Boy, last 3 drop party ko ah. Diyan si Iso. Tapakail. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 6, MH 5, pakanan 4, tara kanan 3, Rubit. 2, kanan, harap, ready 1, Wala. up, 2, up, 3, harap, 4, up, 5, up, harap, 6, up, Ay, likod ah. 7, up, 8, up, Ang 9, na-element. up, 10, up, harap likod, sa pa, harap likod, balikan nyo na buhay, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, Slide 7, yan. up, Boss. ano sa beer, XP ang puta. Sakot ka sa brawler ko, boy. Harap likod, burat, ready 1. Up, 2, up, 3. Namatay tuloy ako. 4, up, 5, up. Dito lang, boy, dito lang. Pati S-Rebit nga. Tikit. Diyan na yung MP ah. Pati ano. S-Rebit, M8, pabi ako. 3, pabi L. 2, 1, tara boy, balik na doon, boy, balik na, pa L. Harapan nyo yung L, boy, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, lubog 4, up, lubog 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, Cancel. up, 10, Boss. up, 11. Bilog lang kayo, boy, Bilog pa. Bilog pa. Bilog lang, boy. Bilog. Balik kayo, bilog. Ay, last to. Ay, wala na akong, ano, boy, SU, ah. Party ko, wala na akong SU. Oh, balik na, boy. Balik na sa spot, boy. Balik spot. Carpenters. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, 3, 2, 1, harap likod, ready 1. Up, 2, up, 3, Ano naman up, po yung 4, ito, hindi mamatay. up, 5, up, 6, Inang mo up, yan. 7. Palag. Kamukira. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, Nakadali sa up, 4, up, palag. Unless slide. Oh, wala na papasok, boy. Bago party ko, wala nang SU, ah. I-slide ako. Tapakail.
Useless. Tapak L. Wala nang SU boy ah. Tapak L. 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 Bago, nilot pa ng iba yung SU yata. Happy nag-drop. 3, 2, 1, pasok L. Kasi SU ko na to boy. Ako na chips. Hindi kayo mate. 3, 2, 1, lubog na boy, lubog na. Harap, ready 1. Up, lubog, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, palag, 7. Up, 8. Up, 9. Up, palag. Tapa, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Okay, Saan ina kayo mo. namatay? Balik spot boy, balik spot. Balik spot. Marami pa kayo, balik spot boy. Pasok kayo namatay. Abo, wala na akong issue boy. Pumasok Arpenters ha. Sige lang, harapan nyo lang boy, harapan nyo lang. Harapan nyo lang. Wala tayo issue guys ha, wala akong issue. Burata. Burata. 3, Yung burata. 2, 1. Harap bilog, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up. Yung blue wave boy, nag-iiw. Hindi kita titigilan boy. Ang ina mo, Balik pa. Oh, atras bilog, harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Palag, 7. Up, tapa, harap, ready 1. Up, walang papasok, labas. 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up. Wala mo na papasok boy, tapak L. biglang kumunat ang Tapak mga L. Tapak nga mid, tapak mid. Mid, tapak mid. Unat nga yun. Ano, dati nakakarami pa. Mid. Nagkaanting ata mga to ah. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Kumain yata sila ng magic beans. Ganyan. Okay, Sige, ilaw. mate. Lamang jay level, pre. Macro. 3, 2, 1, tara baba. Baba. 9 minutes na lang ba? Taas kasi ng level nila. Kung alam niyo yung ibig sabihin ni Garb doon, magpa-level Lang boy, na. pa-L. Pa-level mamaya. Para din naman sa Wala, inyo boy, yun. wala mo na angat. Ito lang, baba lang. Pwede kayo, mate. Kami na iiwan, no? Okay, mate. 3, 2, 1, akit, boy. Akit. Buka kayo sa taas, ha? Nasa Ano, kaliwa kaliwa akit, nyo? boy. Akit ka, kanan. Uy, kanan, dito akit kanan, boy. Kanan. Kanan. 3, 2, 1, lubugin nyo to, boy. Lubugin nyo, harap, ready 1. Up. 2. Oh, pinagkakancel ko na dyan sa harap. 3, up, 4, up, 5, Reset. up, 6, up, palag, 7, up, 8, up, Dito na. 9, up, Baga. taas lang, taas, harap Ba? AP, harap, ready 1. Oh, cancel. Up, 2, up, Yeah. 3, up, 4, up, 5, up, nubos kayo boy, tapak mid. Lumubog yung ult. Lagi pag ganyan boy, huwag niyong babain boy. Ayun, explosive Sige, ko na dapat kayong dalawang bumaba gig dun eh. Tapak mid. Sana boy, lumayo na yung top 10. Tapak mid. Mid. Galaw yung nasa portal, mid. 3, 2, 1, pasok nga mid. 7 minutes. Hindi kayo mage. Teka lang boy, wala na pala akong pats boy. Tangina mo. Wala pa namamatay. 3, 2, 1, baba na. Baba. Diin nyo muna boy, hindi kayo tatama Diin nyo dyan. muna bago nyo tiranin, pre. Gabi-gabi nyo nang Hindi nyo ng pa kilala yung kalaban. mga ano ah. Mga naka-ebay ah. Lower L lang, lower L. Taas sila. Tataas oh, kita mo ayun oh. Tatalo sa bangin oh. 3, 2, 1, kaya pakanan tayo boy, pakanan, kanan, cut nyo nga yan boy. Kanan lang. Kaya. Uy, dyan lang, uy. Hinabulin yan. 3, 2, 1, harap, ready 1. Ang ina, yan na pala. Up, Wala lang. Up, Tangina nyo. 3, up, 4, up. Wala, Gulat setting. ako boy, kukilala ko saan napunta yung karakter ko. Baba pa L, pasok nga L namatay, baba pa L. Pa L, takbo kayo pa L, pasok L namatay. Yun, putang ina nga, nakadahin na. Pasok L.
Mag-siege siya. Wala Sige, Phoenix, mate. ha? 3, 2, 1, tara baba, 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 Phoenix, baba. Phoenix. Harap, kaliwat ka na, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, lubugin nyo Phoenix, 4, up, 5, up, 6, up, harap, isa pa, Phoenix, MP, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, malag, isa pa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, wala mo nang papasok boy, labas na L, labas to L, tapak mid, labas L, tapak mid, Ang ina mo, Na-cancel yun. namatay pa ako. Baho mo dyan. tapak mid, mid lang boy, mid, tapak lang boy, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, pitik nga agad damage, 3, 2, 1, baba na kayo boy, baba, 5 minutes na lang boy. Carpenters nasa kanan pre ha. Galing yan sa kanan. Kanan boy, kanan. Kanan. Dito boy, kanan. Sunod sa akin boy, sunod sa macro boy. Ito lang boy. Carpenter Sting, pababa na. Ito Nandiyan lang. na. 3, 2, 1, dito boy. Sunod sa akin boy, huwag niyo harapan yan boy. Mauubos tayo dyan. 5 minutes na lang. Ano sila, anlihan nata pre. 3, 2, 1, kaliwa. Harapan niyo tong ano boy. Punero boy. Pamid. Nawala. Umakyat. Ito. Tayo nyo to boy. Counter yan. Balik. Dito, wala nang MH. Di ako boy. tinamaan. Dito lang. Pitik mo, Chips. Hoy, papitik! Ang damot mo naman sa MH eh. Migit lang ako sa kaparte para lang. Dito lang boy. Para sa kita boy. 3, 2, 1, sapa boy. Sapa. Kanan boy, kanan. Yung Goki, palgong. Kanan. Nandito pa rin si Slide. Saan mo gagaling Phoenix ha? Saan mo gagaling Phoenix? Nandito, nakatapal naman yung katapunero dun. Kaya 3, baba, 2, 1, dito boy. Dito. Sunod sa akin boy. Sunod. silipin Dito ko lang dito boy. ah. Huwag kayo masyado sumugod boy. Wala mo na masyado malikot boy. Wala. Tikit. Wala yan sila magsuntukan boy. Bigay mo nga to, ha, si Hizo. Hizo, bigay mo nga to. Ito kills boy, 3, 2, harap kanan boy, palagan nyo tanga itong mga burat boy. Bunin itong mga burat boy. Oh, back na. Balik, Baliw. kaliwa. Dito lang, gitna. MPL ha? Phoenix up. Dito lang. Pag sinugod tayo boy, atras tayo, paakyat boy ha. Sa likod yun ha, dito yun ha, dito ha. Dito akyat boy ha, dito sa macro mamataranta na naman kayo. Kaya wala pa boy. Yan na, Phoenix. Atras. Chok nyo boy, harap, ready 1. Up, 2, Dali ng bak, putang ina. up, 5, up, Ano yung bak yun, boy? SP na boy, tapakar. SP na, tapakar. Inang bak yun, tre. Sobrang bating nyo naman. Tapakar. R. 3, 2, 1, pasok R. Pasok. Ay, wala akong SP eh. Maximize nyo lang yung long range ng skill. Lang boy. Sige, mage. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Kaliwa kayo dumaan boy, kaliwa. Hindi kanyo na image yung naglalakad boy. Baba. Take mo nga burn ko nag-ano, nag-siege. Wala, umalis. Bitawan. Atras. Tayo yung mga burat. Dito lang. Atras kayo. Nasa kanan yung Phoenix boy. Nado ng Carpenter, kaliwa. Okay, atras. Dito kayo boy. Huwag niyo masyadong lapitan boy. So, patayin yung 43x boy oh. Bro, Patayin nyo nga itong mga ano boy. Patayin nyo itong mga to. Ito, ano mag-SP? Nagagawa na sa mga nyo. Dito lang. 3, 2, 1, kaliwa. Sunod sa akin boy, kaliwa, pakaliwa. Gago, CD ka? Ito lang, gitna lang boy, gitna lang. 3, 2, 1, Ako na. Bugo, siege, harap, ready 1. Up, Putang ina.
Balik Ano na, ba balik na, kung balik kasi? na, balik na, balik na, balik na, balik na, dito sa macro ko, boy. Balik macro ko, boy, balik macro. Macro, Tika mo na lang si patigil mo yung mga naglalakad, boy. Hintay ko kasi kayo Tat, mag-convince nasa eh. likod natin ha. Likod natin Wala. tuloy ha. Burat. Teng po. Ando na sila. Harapan nyo nga yung mga burat, boy. Yung lapitan! Lo! Lapitan, boy, harapan nyo lang, boy. Utang ina mo, Si- mga bobo! Tuwa, pakanan, patayin nyo itong mga to, pakanan. Ano Ito, nagsisid Red yung kalaban eh. Ito lang, back na, boy, back na. Huwag kayong patira sa siege, boy. Mag-heal, Teng. Huwag kayong patira sa siege. Atras dito, boy. Tingin sa macro ko, boy. Tingin sa macro. Dito ang burat, Red One. Up, to, up. Pero Ganyan pa. sila. Tras. MP, nandiyan dyan na. 50 seconds ha. Lang, Kalate. baba lang, boy. Dikit na. Wala pa. Nagsisage. Gilang. MP, bupo sa atin, Teng. Tras. Uy, tras kayo, gilang. Malaki pa yan. Malaki pa. Dito ang bugaw nga pakaliwa. Ato, harapan nyo, harap, Red One. Up, Ito lang na! up, 3. Up, 4. Up, atras na. Atras, harap, MP, harap, siege. Up, 2. Up, 3. Siege, 4. Up, 5. Bugawin nyo. Kukuha ng Okay. kayo, Ayun, sabi nakuha nila. ko ng kayo. Utang ina mo. Kasi, tiniface. Gago, nilubog nyo masyado, boy. Okay lang yan, boy. Kayos naman eh. SD, boy. Hindi nila alam Kasi nyo, huwag gagawin. nilubugin, boy eh. Nilubog nyo masyado, boy. Ang daming tulala sa Phoenix, boy. Kung ano naman nito dito, Sky. Wala nga eh. Nice. Bigay ticket, boy. Hindi na kaya. Dito ka na Ano lang sumali sa magandang party gawin dyan? namin. Babaliw na yan, Tito Sky. Ikaw na lang magkasahod. Huwag ko na ilaban yung top 1. Putangin lang yan. Okay na yan. Ano mo pa rin yung top 2 bago Oo. i-test ng gamit Ano na yan? Hindi, sure na yan top 2. Hindi na mahabol yung top 2 nun. 4K MMR nun eh. Open ko na Bigay yan, ticket, ano, boy. papi. Mamayan tayo pumili ng kulay, boy. Hindi ako Ano? makakapag-RBB. May utang ako dyan, 3 SU tsaka 1M. Bigay ticket, boy. Mamayan tayo mag-reg, boy. Bigay ko mamaya. Sige, Papi D. Hindi na mahabol yan. 4K na yan. Huwag ka lang papapatay ng papapatay. Mahabol talaga yun. Sige, G. Hindi, ang top 3 naman si Kal eh. Hindi na nakagawin ni Kal sa'yo. Hindi nga. Baka ni Abo, baka ako magawang pa ni Tibor. Hindi ko Sobrang mahabol wala yun. nagka-carp. Oo. O, pili na Eh, tayo. mahabol ni Go, Tibor go, yan. Hindi, Panay da pa si nagdadami. Tibor eh. Nagdadami si Tibor boy pag ano, kita namin Sa mga school. AFK. Sa mga AFK Oo, din yan. Hindi, doon sa TW. Kahapon, Sa bakal, sa TW. bakal. Hindi siya nilalaro. o di sa may ano ba yun?